Kalau garuk misalnya, garuk badan nih, gini nggak batal, tapi kok batal. Hati-hati, karena anggota gede boleh garuk sampai lecet. Jangan keluar darah, nah babnya nah beda nih. Jangan lecet tapi jangan keluar darah. Tapi kalau asalkan yang gerak, ini anggota kecil kan, boleh gerak. Yang nggak boleh main-main. Anggota kecil kalau main-main, lagi ada kucing lewat, batal, karena main-main. Sholat bukan tempat main. Hajat boleh, tapi jangan gini, batal lah. Nguap sekali, dua kali, nggak apa-apa, karena terhenti, nggak batal. Kalau sekali-sekali nggak batal, biarpun nguapnya 1000 kali.